Gracias por continuar con nosotros. Escultores reportan que este año superaron las ventas y reparaciones de figuras de la Virgen de Guadalupe previo a su celebración este viernes 12 de diciembre. Escultores de imágenes religiosas del barrio San Luis en Managua reportan que este año superaron sus expectativas de ventas y reparación de figuras de la Virgen de Guadalupe. La familia Talavera, con más de 2 décadas dedicadas a este oficio, confirmó que desde inicios de diciembre han recibido una alta demanda de devotos que buscan restaurar o adquirir una imagen de la patrona de las Américas. Pues gracias a Dios la venta de la Virgen de Guadalupe, las que sacamos de aquí tuvieron excelente, bien. Y las restauraciones también tuvieron buenas. Ya entregamos todo lo que se iba a entregar de reparaciones de Guadalupe, gracias a Dios salimos bien. Algunas que no se pudieron reparar porque estaban bien dañadas. Entonces eso se va a reparar con el tiempo, pues. Pero por lo general salimos todo bien, gracias a Dios. Las que quedaron ahorita que están ahí en venta son las que sacamos después de más, porque miramos que están sobrepasando las ventas, pues, pero gracias a Dios todo bien. ¿Cuántas lograron vender? Logramos sacar unas 40 Guadalupe, gracias a Dios, y todas se fueron. ¿A qué precio las ofrecieron? Se lo ofrecimos a 1,000, solo en resina la sacamos, 1,500 la de 16 y a 1,000 la de 12. En cuanto a las reparaciones, ¿cuántas hicieron ustedes? ¿Cuántas repararon? Vinieron como unas 50, más movimiento y más devoción. Aquí lo esperamos, por si se quedó alguno sin ninguna, pues aquí tenemos para las ventas y en existencia ahorita. ¿Hasta qué hora van a estar abiertos? Hoy laboramos hasta las 6:30. Además, el taller ya comenzó con las reparaciones de las esculturas de nacimiento del Niño Jesús, tradición que las familias nicaragüenses colocan a partir del 16 de diciembre, una fecha que marca el inicio de la novena de Navidad. Sí, ya ahorita estamos ya en cierre, casi saliendo de la restauración del nacimiento y alistando los que tenemos en venta, ya para cerrar la temporada ahorita. En nacimiento sacamos quizá unos 20 juegos en yeso de todo tamaño y unos 15 juegos en resina de 12 pulgadas el juego. Y de 6 pulgadas tal vez unos 10 juegos de 6 pulgadas. El de 6 pulgadas, las 11 piezas en yeso le cuesta 800 córdobas y en resina 1500 córdobas, 11 piezas. Y el de 12 pulgadas, las 11 piezas en yeso le cuesta 2500 y en resina 5000 córdobas. El juego de nacimiento 11 piezas. Para quienes realizan rezos en honor a la Virgen de Guadalupe, también ofrecen el librito de la novena a un costo de 20 córdobas por unidad, y para compras al por mayor la docena tiene un valor de 15 córdobas. Con cámara de Alderson Morazán, Katy Molina, Acción 10.